Kızlar, nihayet uramda kökten barımızda bik kütken jel. Hem de iyun ayı bu yıl beyramlarga bik de boy buldu. Beyram artı beyram bu günlerde. Endi şulayda iyun ayının en zor beyrami ol çıkarılış kişileri. Anladınız indi. Bizim bugünkü bik motor light topşuruğunun şiratları çıkarılışı net mine çıkarılış kişilerine bağışlanacak. Nindi fasonlar modada, nindi aksesuarlarga üstünlük verirge, nindi tufli saylarga. Kızlar, siz bizning bilen mi? Başladık. Kızlar, выпускнойга күлмәк сайлау инде ул бик җитди сорау дип әйтим инде. Имәлилия? Әйе. Хәзер күп кызлар әле барыбыр да саклый шул пышность, шундый принцесса, сказка дип мине шундый әкияти мотор күлмәкләр әле эзләүчеләр бар, киючеләр дә бар. Әлбәттә ул инде катгый таләпләр безнең юк. Син монда әйбер киергә тиешмәсен, киергә ярамый дигән әйберләр юк. Җаның теләгән әйбер киергә. Әгәр телисең икән, пышный шундый мотор күлмәкләр принцесса буласың килә икән, әлбәттә булырга кирәк принцесса. Әгәр син шундый рациональ покупкалар аласың килә икән, выпускнойга киергә, аннан соң башка төрле мероприятиеларга да киерлек кием аласың килә икән, наряд аласың килә икән, син шалбарларга, ниндидер блузкаларга өстенлек бирергә мөмкинсең. Һәм шулай ук ниндидер тыныч, бик ниндидер спокойнырак тоннарда күлмәкләр сайларга мөмкин. Һәр кешенең үзеннән тора. Kızlar, gittik kibitke. Kolum orada dürüstürüğü bay telefonunu tutup durup. Безнең беренче образ кара кружевной күлмәк белән кызыл акцентлы аяк кием. Orta ачык безнең туфлинең. Шундый элегантный образ, озын кызларга бик туры киләчәк. Кем ярата гадиллекне, аларга бик туры киләчәк. Һәм бу күлмәкне әлбәттә киләчәктә башка мероприятиеларга киеп булачак. Шалбар киергә теләүчеләр өчен, озын кызлар өчен бик туры килгән шалбарлар. Алдык без пайеткалы шундый топ. Siz topni alıştıra alasız kıskara variantка, şulay ук җиңселәрегезне каплап торган блузка топлар белән. Аякка без алдык ак туфли. Ни өчен? Чөнки бу туфлине киләчәктә башка киемнәр белән бик гади итеп туры китереп була. Киләсе образыбыз безнең рациональ гардероб өчен, рациональ гардероб яратучы кызлар өчен. Шундай гади шул вакытта зауык белән сайланган образлар. Әгәр без бу мондый гади образларны бәйрәмнәрдә, ниндидер мероприятиеләрдә киергә телибез икән, без ниндидә булса үзенчәлекле аксессуарлар сайларга тиешбез. Алкалар һәм шул вакытта алсы иреннәр, яркирак макияж һәм безнең инде образны без кичке образга әйләндерә алабыз. Әгәр безнең аякта кедалар булса, гади сандалиялар булса, бу образны без бик җайлы гына көндәлек тормышка туры китерә алабыз. Рәмзиядәге менә шундый комбинезоннар алар бик безне озын итеп күрсәтәләр кызларны, бик зауыклы күренә. Менә муеннарга бик тә мотор итеп сайларга мөмкин төрле аксессуарлар, муенсалар. Әгәр сезнең бәйрәмегез көнне һава торышы сезне бик канәгатьләндермәсә, сезгә бик ошамаса, сез үстегезгә әле аласыз шушындый күлмәкләрегез, комбинезоннарыгыз өстенә шушындый пиджаклар, төрле төстәге мотор пиджаклар. Dostlar, biz яңа гына арзанлы, әмма зәвыклы күлмәкләр тәкъдим ителгән масс-маркет кибетләрен карап чыктык. Һәм хәзер инде без юл тотабыз кыйммәтлерәк кибеткә. Bu kıymetli kibitdə şunday tağında şəbirək күлмәкләр təqdim etilgən. Həm anda hətta skidkalarda, taşlamalarda iş bula. Həm şuna görə şunda barıb qarıyıq hələ, anda ni xəllər ikən. Шундый зәвыклы, нечкә, җиңел мотор ак күлмәк. Әгәр сез зәвыклы, шикарный шундый күлмәкләр телисез икән, әлбәттә шушындый фасон күлмәкләр карагыз. Менә шундый балинрак дип әйтәбез инде. Шундый пышный итәкләр белән.
Tağın bir motor koymak. Akıl karalı, motor şişekler bilen, lampular bilen, şuşunda bilen, koranışka lampular bilen. Big zavokta, big motor. Aldığında kichkinegina bantigi var. Bantik bizim soğlanmay. Birer shunday bosonoshka bilan kiyib yuborsangiz big motor bo'ladi. Qora ko'ylak kiygan prinsessa bo'lsangiz kiylaygan, albatta ana shunday ko'ylak kiya olasiz. Shunda qo'g'irgan etaklar bilan, qolin etaklar bilan ular bir necha qat to'qima bizni. Shulay motor. Hammamizda bizning bor ikkinchiroq turli eskilar o'zgachalikli fasonlar. Shulay yoltiroqli, organza shilterlar bilan ishlangan. Masalan, idagi azrak tinchroq, azrak bosilganroq, lekin shulay big motor, olg'alishi azrak oshiq. Aksessuarlar bizning albatta obrazning eng muhim rolini o'ynaydilar. Shuning uchun so'rag'ingiz o'zingizga to'g'ri kelgan zavoqli, bugungi kunda aktual bo'lgan olqalarni, mo'yinsalarni, mana shunday jemchuklar bilan bizning bugungi kunda bek aktual olqalar yuzingizga kelisha ekan, shunday zo'r krupniy olqalarni ola olasiz. Mana bunday shishakli olqalar albatta nechukdir nejnost istiy obrazlarga hamdalarni qaray olasiz. Shunday bizni ko'lmagingiz kelasi obraz bizdan. Shunday atlas satinoviy to'qimadan ishlangan. Qiyin qizlar uchun kerak emas bu obrazni. Никак, ничего. Oyak soğutları deb aytadilar, oyak kiyimler deb aytadilar. Tuflilar ko'rsatamiz sizga. Shunday kvadrat boshli oyak kiyimlar hozirgi shunday kichkinagina bog'li jipli rezinkali bosonoshkalar bizning bugungi kunda hidi alarbek aktual. Shunday oyak kiyimlarga e'tibor eta olasiz. Shunday plitsiyonliroq bo'larga mumkin sizning tuflilaringiz. Biz endi bizning bir qachonda eskirilib turgan klassik ishli boshli tuflilar. Kabluklar, uzun kabluklar, nechka kabluklar, albatta bizni eng o'ng'ayli klassika, butun kiyimga to'g'ri keltirgan joyli bo'lgan klassika. Oyoq kiyimingizga aksent yasasangiz kerakdan so'ra siz endi shunday блестящий, серебристый tusdagi oyoq kiyimlarni ham albatta bunday motorliqlarni shitlab o'tib bek og'ir. Orta bizning oshiq, agar sizning obrazga to'g'ri kelayotgan, aksent yasasangiz kelayotgan, mana bunday tuflilarni so'ylay olasiz, lekin e'tiborli bo'ling'iz. Uzuncha, mana shunday burni uzun bo'lgan oyoq kiyimlar ko'p kishining oyoqlarini zo'r etib ko'rsatirgan mumkin. Shuning uchun turli oyoq kiyimlar kiyib qora zarur. Birgina oyoq kiyim kiyib shu menga to'g'ri keladi. Oshiqish ravishda ish olib boruv birda durust tugul. Kelasi obrazimiz bizning shunday sora motor ko'ylak. Shunday romantichniy, nежный, zavqli, nechka ko'ngilli shunday deganimizdagi ko'ylaklar. To'y ko'ylagidan ayirmali bo'laroq o'tolmaslik uchun shunday shishkali motor tuslar bilan, shunday нежный tuslar bilan, лиловый, сиреневый. Prinseslar. Шикарный ko'ylaklar kiyishdan azrak lediga o'xshab qoldik shuncha. Ata uyrangan eman, oversize, jinsi sholvarlar, krossovka. Mana
Hem bunday күлмәк киябез. Киябез. Әйе, һәм bunday күлмәк киябез дә үзебезнең кызлар, хатын кызлар икәнебезне сизеп, тагын да балкып, мотор итеп яшисе килә. Dostlar, görəsiz kibitlərdə külməkdən көп əybir yox. Nindi fason soyluysuz. Qabarınqı külmək ışıyımı sizgə, yaltıravıqlı külməklərə üstünlük birəsizmə. Əllə indi qədətirə külməklər sizgə kübrək ışıyımı. Ansa indi sizning bəyələr şulayıq türlü arzanlaraq külməklər var, qiymətlirək külməklər var. Əgər də mass market kostyumluk birəsiz ikən indi, onda külmək satıb alır üçün sizgə 3000-4000 sum akşa jitəşək. Biz indi sizge biraz bulsa da bu kengəşlərimizni verib gittik. Əgər də bizim tapşırığını faydalı deb topqansız ikən, hər vaxt tağışa like'lar qoyuyoruz, həm bizning kanalga yazılırız. Əgər də bizim kengəşlərimizi yüzünüzdə tutsağız, çıxarılış kişəsində sizdən də şivət, sizdən də motorraq qız olmayacaq.